Tucaan ahcun thawngṭha chungah kan lut lai i thawngṭha kan chimtu ding Reverend Ni Lian kan zapi lunglawmh zapei bengnak ah sawm hna usih. Kan caan hi rang ngai ko rua ti ka ruah tu hi nazi pakhat dengmang tang rih ko sinain sau tuk cu ka chim lai lo mu. Nazi hlei khat hrawng dih kho ding kai zuam lai. Minute 30 hrawng cu nan ka zangfah ve hau lai zeitiah kum hnih dan voi khat tuahmi si ca mu. Tutan ah kan zapi te thazaang lak ṭi ding ruah ṭi ding ah kai thimmi ka tlangtar cu ka kan van hmuh bantuk tein Pathian nih i cinken hna seh ti a kan duhmi what God wants us to remember timi remembering timi augmetria chin timi mu hngalh peng dingmi i cinken peng dingmi cun philh lo dingmi timi kha tutan ah hin kan i ruah ṭi hna lai. Bible cang pakhat te ka vun rel ta lai. Psalm number 136 nak 23 a si. I holh pathum ka rel lai. Pakhatnak ah Lai holh ka rel hmasa lai. Zeihmanh kan ngeih lo lio ah a kan hngaltu, a kan philh lotu cu lawm ko u sih. Zeicahtiah a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. Nga do hna ba hmah ma si si a kha nga ru ku auk me do mu to kuro a chimon cha lo a chang mu ka kuro i ka ju na ro di a si a me ti ro mu i Mirang caah cun give thanks to him who remember us when we had nothing, for his loving kindness lasts forever ti. Pathian cu zeitik hmanh ah a kan philh bal lomi, a kan hngalh pengmi, a kan chinchiah pengmi, a kan cinken piakmi kan Pathian a si caah cu Pathian cungah cun lawmhnak bia chim hna usih law cu Pathian dawtnak cu kan cah zungzal in a hmun tiah a ti. Bawipa bia si kan zapi ca Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pe piak ko seh. Pakhatnak ah biakchawnhnak lawmhnak vun chim hmasa ka duh. A voi hleikhatnak UKF chungtel i ton khawhnak caan ṭha Bawipa nih a kan zaangfah caah hi bantuk i caan ṭha caan sung le caan duhnung a kan petu kan Pathian hmasa bimi thangṭha si ko seh. Khika le khe lang khong ha ma zaangfahnak tein khika le lang pah ko seh ka duh ngai. Kha sia cun Pathian lamhruainak thawng in kei zong GKF sorry UKF ah hin a voi thumnak kaa tel a si cang. US ka hung phaknak kum thum dengmang a si, kum hnih le cheu si ko nain voi thum kaa tel. I Bawipa lamhruainak thawng in UKF cu kan pa le kan u le nih an kan chimh i kum 2010 kan thok i atu hi kum 16 chung kan kal cuahmah lio a si. Hi chungah hin kum hnih dan a voi khat cun hmasa kha cu kum khat a voi khat ti bantuk hna tonnak an rak nei i cu chungah a voi khatnak lawnglawng atu a voi hlei khatnak sang cu mu a voi khatnak lawng kai tel rih a timi kai tel kai tel rih timi zong a tu thliar tau a voi khatnak mu first term first term mu a voi khatnak UKF program a kai tel timi kan i lawm tuk ti cu voi hnih voi thumnak nan si cio rua ti a voi hlei khatnak si cang i kan u le kan pa le cu an tel dih kho men la ti ruahnak kan nei. Voi hlei khat tiang ka tel kho ko timi zong fan ti ku thlir mi a tel kho mi kan i lawm taktak si ku ben piak ta hna usih. Midang nih voi hnih voi thum hmanh kan i tel khawh lo lio caan te ah ti zeitluk in dah SUKF an dawt i an upat a kum hlei khat tiang a voi hlei khatnak tiang mu an i tel khawhmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Tutan ah pahnihnak lawmhnak bia van chim ka duhmi cu keimah pumpak te zong inntek tuanvo a kan lakpiaktu ka Wilton Chicago i a ummi cia in kan unau hna nan cung kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Nan kan zohkhenh ni, nan kan dawt ni, ei le ding nan kan pek ni, nan chumhchuanmi zeizong vialte kha lung a riam tuk kan di a riam kan i lawm kan i upat hna zeitluk in dah UKF cia in telefa nan kan dawt timi te kha nan tuahsernak nan cawlcanghnak kan hmuh tikah nan cungah ka lawm tuk timi kha keimah pumpak zong lawmhnak bia vun chim ka duh ve. Cun a pathumnak ah a voi hleikhatnak UKF i tonnak ah a ra khomi nan dihlak cungah upatnak kan pek hna. Lawmhnak zong tampi ka ngei. Zeicahtiah a cheu cu kan rian ruangah a ruang tampi ruang a si ko lai. Sihmanhsehlaw a cheu nih cun hika UKF program kha kan sunsak lo ruang kan upat lo ruang kan i tel khawh lo zong a si kho men ko. Ei atu i kan u zong nih a kan chim a kan cah bantuk tein kum hnih dan a voi khat i tawn timi hi a sunglawi tukmi a si. A sunglawi tukmi a si. Hmailei zongah i tawn khawh, i tel khawh, i zuam hna usih. Vacation zong i lak ciak te ti kum caan saupi program kha a hlankan tein an kan chim lengmang ko caah khan hmailei zongah i tel khawh i zuam ko hna usih timi te zong kha sawm le nawl kan duh fawn hna. Cun a palinak ah khan kei zong a voi hnihnak kaa telnak Iowa mu Des Moines ah khan thawngtha chim an ka thiah ve i kaa lawm taktak si. Tutan zong hi keimah caan cu a si lo nain keimah zong an van ka hoih ṭhan tikah kaa lawm tuk timi te kha van chim ka duh i kum thong hnih le kum 16 sorry a voi hranak UKF i tonnak ah khan thawngṭha ka chim i ka chimmi a tlangtar pakhat cu kan herh bikmi Jesuh Khrih timi kha ka rak chim. Kan nunnak cio ah hin ahodah kan herh bik ti si ahcun Jesuh lawnglawng hi a si ko. Fimnak kan herh bik lo, rumnak kan herh bik lo. Ni vawlei thilri hi kan herh bikmi an si lo. Kan herh bikmi, kan nunnak a biapi bikmi a pakhatnak kan herh bikmi cu Jesuh a si. Cu Jesuh cu kan herhmi vialte, kan duhmi vialte a ngeitu, a kan pe khotu kan Pathian a si caah cu Jesuh Khrih kan i neih hmasa a si ahcun kan herhmi vialte kha a tling ko. Pathian mi thangṭha si ko seh. Cute cu ka philh piak hlah u timi philh lo dingmi chungah mu van chim ka duhmi a si. Cun a panganak ah van chim ka duhmi cu cia in fanau hna nih kan philh lo dingmi van chim ka duhmi cu a pakhatnak ah kan semnak, kan ṭhannak, kan cia in khuate kha zeitik hmanh philh hna hlah usih. A cheu kan caah cun keimah nai Lai tlangthang aw ah ka chuak i cia in ah ka ṭhang ve, rian ka ṭuan ve, pastor ka ṭuan ve, ka upa hnu Bawipa rian ka ṭuan hnu ah ka phak ve mu. Sihmanhsehlaw ka chuah semnak a si lo zongah ka ṭhannak, ka rianṭuannak, ka umnak a si caah ka tlaihchan ve, ka dawt ve, ka duh ve. I a cheu kan ca kan fale caah cu cia in a chuak i cia in a ṭhangmi zong nan um lai i asinain a cheu cu cia in a chuak lo a ṭhang lomi zong kan um ko lai. Sihmanhsehlaw thi le sa timi kha cu zeitik hmanh ah khan ai ṭhen kho lo i kan suahsemnak kan cia in khuate kan ṭhannak kan cia in khuate hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih, i cingkem peng hna usih timi te kha van chim ka duhmi a si. Cun cia in tefa hna caah Malaysia kan hung phak hmasa i Malaysia in atu UKF tiang US kan hung phak tiang ah kan tlangtar kan mu thu mu kan tlaihtleng ah kan i chiah lengmang mi cu Psalm number 133 kha a si. Atu kan fanu Khin Khin zong nih hla vun sa a ṭha tuk. Cu Psalm 133 hi cia in fale vialte kan thinlung chungah cam peng seh, um peng seh, philh hlah usih timi zong kha nawl kan duhmi hna a si. A tlangpi kan hmuhmi cu unau rual i dawtnak timi kha a si. Cucaah cu unau rual i dawt hi zeitluk in a ṭha i zeitluk in a nuamh timi kha Bible sa nih van chim cu mu. Abe zan ti lai khi tlangbawi alu alu in ti a khabe in cun a angki tiang a hung luangmi olive chiti bantuk a si ti cu mu. Hawhra Hermon tlang in a tlami dap bantuk a si. E cucaah cu cu chun ah a biapi tukmi pathum kan hmuh khawhmi cu a pakhatnak cu olive chiti ti kha si. Olive chiti timi cu ei ding ca zong kan hman, dawhnak ding ca zong kan hman, cu rimhmuinak ding ca zong kan hman cu mu. Kha olive chiti kha zeidah a tahchunh ti cu unau rual kan i dawt, kan i rem, phunkha tein kan umṭi, kan ṭuanṭi nun kan i hrawm si ahcun olive chiti hmelchunhnak bantuk tein damnak zong kan hmuh lai, rimhmuinak zong kan hmuh lai, siloah dawhnak zong kan hmuh lai, kanmah kan ei kan din caah a thil ṭhami zong a si lai timi zong kha van chim ka duh. Cun a pahnihnak cu Hermon tlang in a tlakmi dap ti kha a si. Mirang Bible ah cun morning water ti a ti mu morning water timi kha a si. Zingka tin a tlami zingka te i a surmi a tlami dap te kha si. Kha dap te cu dor khat dor khat tein an tlak ko nain an i fun tikah cun kha Hermon tlang in a hung luang i a donghnak cun Jordan tiva ah an i chuah i Jordan tiva in a hung luang i a donghnak le cun Galilee rili tiang kha cu Hermon tlang i ai thokmi dap te cu tiva ai cang i rili ah a phak ti kha si. Galilee rili cu Jesuh Khrih chan ah pawcawmnak caah an hmanmi a si. E cucaah cun nihin ah tiva bantukin kan luanṭi khawhnak ding caah cun kan i thoknak dap bantuk tein kan tla ṭi hmasa kan i hrawm hmasa a hau. Tiva bantuk kan luan hmasa lai i Galilee rili bantukin nga tampi saram tampi mi tlawnlen duhnak hmun le nuam hmun le ram ah a cang khawhnak ding caah cun unau rual kan i dawt hmasa hau ti kha hi Bible cang nih a chimmi a si. Ka duh tukmi ka uar tukmi a donghnak chimmi cu u le nau unau rual ai dawmi hna ai remmi hna caah cun Bawipa nih Zion tlang in thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia a kan kamh. Cu thluachuahnak cu vawlei rumnak thluachuah a si lo, vawlei fimnak thluachuah a si lo, zungzal nunnak thluachuah a si. Hallelujah! Bawipa mi thangṭhat si ko seh. Cucaah cu unau rual i remnak, i dawtnak kan timi hi Bawipa nih zungzal nunnak thluachuah pek ding in biakamhmi kan si. Kan i daw ahcun, kan i rem ahcun Bawipa nih nunnak thluachuah a kan pek lai. Cucu Bawipa biakam a si. Cun Pathian nih a kan pekmi kan cia in khua kilvennak le ṭhanchonak cia i khua le ram caah kan kaltakmi kan nu le kan pa kan u kan nau kan chim lengmang cang tampi chim hau lo ti zeitin ah nun kan hrawm khawh hna lai kan i cu Bawipa lam hruainak thawng in ram ṭha ram sang bi timi US ram ah kan hung phak i hika kan hung phaknak a chan hi kanmah ca lawng a si lo kanmah nunnak ca lawng a si lo kanmah pawcawmnak ca a si lo kan khuami caah kan rammi caah kan u kan nau kan kaltakmi hna caah nun hrawm kho dingin nun cheu kho dingin nunnak chang cheu kho ding Bawipa nih hika a rak kan phaktermi a si. Cucaah cun kan upa pawl nih an chim lengmang. Kan khua le kan ram caah thawh le bur a um tikah kan khua le kan ram caah bawmhnak a um tikah vuivai lo tein thinhang lo tein lunglawm tein tho hna usih. Lunglawm tein pe hna usih. Bawipa nih US ram i a kan pekmi thluachuahnak hi kan khua kan ram caah hrawm hna usih. Bawipa nih nunnak kan pe, Bawipa nih rumnak kan pe, Bawipa nih ngei le chia chawlem a kan pekmi hi kanmah ca lawngah a si lo, midang hrawmh dingah a si. Midang timi chungah kanmah he naihniam bik, kan innpa bik a simi kan khua, kan miphun caah hrawmh hna usih. Cucaah cu Bawipa nih ka i a kan umter thluachuah a kan pekmi hi kan khua kilvennak caah, kan khua ṭhanchonak caah hmang hna usih, hrawm hna usih timi te kha cucu biahmaiṭhi ah ka van chim duhmi a si. A pakhatnak kan philh lo dingmi, kan i cinken peng dingmi cu kan Bawipa, kan Pathian, kan Bawipa le kan Pathian hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih timi kha ka i kan van ṭialmi ah khan remember the Lord your God timi na Pathian kha zeitik hmanh ah philh hlah. Pathian philh hlah kan timi hi a sasawh ra sel. Pathian nih a kan philh bal lo. Cucaah cun kanmah zong cu Pathian cu kan philh ve ding kha si lo. Kan hngalh peng ding, kan i cinken peng ding a si. Pathian philh lo ding kan ti tikah hin Pathian a min te hna hi philh lo ding. Pakhat le pakhat kan min kan i philh ahcun kan min tein kan i kawh tikah hin a sunglawi tuk cu mu. Asen na min kan thei lo ti tikah cun kan ngaihchia kho cu mu. Cucaah min i thei hi a sunglawi tuk. Pathian a sinak kan timi hi a min chungah tampi a um. Pathian min nih Pathian sinak, Pathian riantuannak tampi a langhter. Kan Bible ca chungah Pathian min tampi a nei. Amah nih cun keimah ka si tiah a ti nain Pathian mi tampi a neimi kha midang nih an phuahchommi, midang nih an sinah Pathian ai phuannak langhternak caah Pathian min tampi an pek. Kan Bible ca chungah hin Pathian mi tampi lakah kan i hrawm khawh bikmi cu Pathian cu sertu a si ti. Pathian cu sertu, Pathian cu ngeihtu a si, Pathian cu petu a si. Zeizong vialte a sertu, a sermi zeizong vialte a ngeitu, cun a herh caan ah a herhmi sinah a duhmi paoh a kan pe khotu kan Pathian a si. Cucaah cu Pathian cu cu bantuk min a neimi a si timi khan zeitik hmanh ah kan philh lo ding kha a biapi ngaingai. A Pathian bia zong siseh, Pathian riantuannak zong siseh, cun Pathian lamhruainak, Pathian ṭhatnak mu, Pathian zeitluk in dah kan cungah a ṭha, Pathian nih zeitindah kan nun lam a kan hruai, Pathian lamhruainak thawng USA ram hna kan hung phak kho. Cun Pathian biakamnak tampi a um. Cu cu vialte cu philh lo ding kan ruah lengmang hau. Kan hngalh peng hau. Kan i cinken peng hau timi kha Pathian philh lo dingmi te kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi a si. Cun a pahnihnak ah Kawhlan in te i ṭhaura phiaku a um me law timi tariya ba te i ṭhaura phiaku tariya ba timi kha si. Na Pathian kha philh hlah i hngalh peng theih peng timi te kha pakhatnak a si. Cun a pahnihnak cu kan nunnak caah Pathian duhnak philh lo ding ti kha si. God's will for our life timi ti bawa a tuah ti a tata a tuah phia te khi a lu ro ku tariya ti kha si. Pathian duhnak tampi a um i nangmah ca le keimah ca ai dang kho men ko. A hlei deuh tein Pathian duhnak kha nangmah na nunnak ca ka nunnak ca Pathian nih zeidah an duh piak, zeidah an duh sak timi kha phiat lo ding. Cu vialte Pathian duhnak tampi lakah kan zapi tein kan i hrawm khawh dingmi le kan zapi te kan herh bik ko rua tiah ka ruahmi pathum te vun chim ka duh. A pakhatnak cu nawlngaihnak obedient life timi na khan chi tata timi kha si. Pathian nih nangmah le keimah kan ca a duh bikmi cu a nawl ngaih hi a si. Kan nawl ngai u, nawl ngaih ding Bawipa nih nawl pek kan si. Nawl ngaihnak cu raithawinak nak in ka duh deuh a ti cu mu Pathian nih. Cucaah cun nihin ah nawlngaihnak nun hi kan i nunpi, kan i ṭhanpi ding hi a biapi taktak timi kha a pakhatnak ah Pathian nawl na ngai maw, na nu le na pa nawl na ngai maw, na hruaitu hna nawl na ngai maw, nawl a ngaimi kan si ding hi a pakhatnak kan nunnak caah Bawipa nih a kan duhpiakmi van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah cun nun thiannak holiness life timi mu tan sin sin ce chin kal nun thiannak kan Bible ca chungah hin Pathian nih request a kan tuahmi requirement a kan tuahmi cu keimah ka thian bantukin thiang ve u ti bak kha si. Nun thian ding le Bawipa nih a kan kawh, Bawipa nih a kan sawh. Nun thiannak tel loin Bawipa ton khawh si lo, Bawipa hmuh khawh si lo, Bawipa lungton khawh si lo. Tahchun ah Matthai chung Jesuh cawnpiaknak hna kan zoh tikah lungthin a thiangmi cu lunglawm in nan va si dah Pathian kha nan hmuh lai ti cu mu. Na lungthin a thiang hmasa lo cun Pathian hmuh khawh si lo, Pathian ton khawh si lo. Hebrew chung zong a ṭialmi cu nun thiannak nei lo in Pathian lungton khawh si lo. Cucaah cun midang he i rem u, midang he nan i pehtlaihnak kha nun thiang tein nung u ti kha si. Cucu thinlung lei thiannak zong a si. Kan khuaruahnak, kan mindset zong a thiang a hau. Kan tuahsernak, kan ziaza zong a thian a hau. Nun thiannak kan ti hi Pathian ziaza a si, Pathian lungput a si, Pathian sin i a si. Pathian fanu fapa a simi vialte zong nih nun thiannak timi tan sin sin ce chin a tatta timi holiness life timi mu kha nun kha kan nei ve awk a si. Nina US ram kan um tikah ei le din tampi lenglei a luh dingmi kan nunnak a kan thurhnawmhtertu dingmi thil tampi a um. Nina Pathian zumtu pakhat kan si ko nain kuak hna kan zu rih, zu hna kan din rih. Khai ni te ra ca te na a dangdang Pathian duh lomi ei le din zong kan ei rih kan din rih siah. Cucu sorry kan nun a kan thurhnawmtertu a si. Kan nun a kan thurhnawmtertu a si. Nizan kha Lili pa nih bawlung ka chuter ve ca si rua ka ti tu ai ngi ka ngi ko. Ka cung zong pi pah ve ti hi. Cucaah cun nun thiannak kan timi hi kan herh tukmi a si. Bawipa ca zongah midang ca zong kanmah ca zongah kan nunnak kan damnak kan ṭhawnnak midang kan i pehtlainak zongah lungthin a thiangmi nun a thiangmi ziaza tuahsernak a thianmi si hi Pathian a kan duhmi a si. Cucu na ca ka ca Pathian duhnak pakhat a si ve ti kha vun chim ka duh. Cun a pathumnak ahcun ngaihthiamnak forgiveness life timi Queen Hluan Ching a tat ta timi mu. Ni ah hin Pathian cu ngaihthiam khawh lomi pakhat hmanh a nei lo. Pathian nih a kan ngaihthiam khawh dih kanmah tu nih khan kha Pathian ngaihthiamnak chungah kan luh le luh lo tu lo kha a si. Cu nangmah nih teh i check ve tuah law tu hi ngaihthiam khawh lomi hna na neihmi a um sual maw? Na nupi na ngaihthiam kho maw? Na fapa na fapa na ngaihthiam kho maw? Na hawinu na hawipa na ngaihthiam kho maw? Ngaihthiam khawh lomi midang, ngaihthiam khawh lomi sualnak te bantuk hna kan ngeih sual maw? Kan tuah sual maw? Ngaihthiamnak kan timi hi Pathian nih nawl a kan pek, Pathian a kan fialmi bak a si. Keimah nih kan ngaihthiam hna bantukin nanmah pakhat le pakhat i ngaihthiam ve u ti kha si cu mu. Tahcun a Peter kha Jesuh Khrih sinah a hal i Bawipa ka hawinu ka hawipa pakhat khat nih ka sinah sualnak tuah sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai tiah Peter nih a hal. Peter hi a lung a rang ngai an ti mu, a lung a rang tuk i Jesuh Khrih nih a leh hlan ah khan Bawipa voi sarih a za lai maw tiah a ti an ti cu mu. Amah lei kap cu a tam tuk ti a ruah ruah te. A lungchung um lomi zong kha chimmi si kho men ko. Bawipa voi sarih a za lai maw tiah. Jesuh Khrih nih a timi cu voi sarih nai sai te. Voi 400 le voi 90 khu na cing khu na li se cing tai ong timi si mu. Cucaah cun voi 400 le voi 90 tiang na ngaihthiam hna. Ri a ngai lomi, a kan a tat limit a um lomi ngaihthiam na ngaihthiam hna lai ti kha. Cucaah cun Khrihfa ngaihthiamnak kan timi hi voi khat ka ngaihthiam cang a za cang ti kha si lo. Ongoing si peng mu process a kal peng. Ngaihthiamnak timi hi a nung peng a kal pengmi ngaihthiam. Voi khat ka ngaihthiam a za cang ti kha ngaihthiam peng ding kha Bawipa nih kan fialmi a si. E cucaah cu pakhat le pakhat kan tuah sualmi, kan chim sualmi, kan ruah sualmi cung zongah i ngaihthiamnak kha a biapi tuk timi kha cucu kan i pehtlainak zongah Pathian kan i pehtlainak zongah a biapi ngaingai timi kha vun chim ka duh. Nawlngaihnak, nunthiannak, ngaihthiamnak hi pathum hi Pathian nih kan dihlak caah a kan duhpiakmi Pathian duhnak, kan nunnak caah Pathian duhnak a si ti kha vun chim ka duh. Cun a pathumnak ah Jesuh Khrih chungah kan sinak philh lo ding. Remembering our identity in Christ တမျိုး ခရစ်တော်၌မိတူမိဝါဖြစ်ကြောင်းကိုအောက်မေ့တရိယာပါ tim kha si. Jesuh Khrih chungah na sinak kha zeitik hmanh philh hlah timi kha chim ka duhmi a si. Nangmah na sinak nai zoh i nai ruah peng seh cu tlamtling lonak, chambaunak, thinhunnak lawng tein a chuak peng ko lai. Nangmah sinak le midang sinak cung i i zoh le i tah a si ahcun lungriam khawh si lo, lungtling khawh si lo. Sihmanhsehlaw nangmah na sinak chung i nai zoh peng seh cun nangmah na man hi a niam tuk, na hme tuk. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih chungah na sinak, Jesuh Khrih chungah na identity kha Pathian nih zeitindah an pek timi kha na theih si ahcun na sunglawi tuk, na ngan tuk, na lianngan tuk timi kha vun chim ka duhmi a si. Jesuh cu kan nih Khrihfa zumtu hna cu kanmah kan sining nain midang nih an kan hmuh ni nain kanmah zong nih midang i kan va hmuh ni kan va tah ni nain Jesuh Khrih chung i kan identity kha Jesuh Khrih chung kan sinak tu kha philh lo ding kha biapi tuk. Jesuh Khrih chung na sinak kha na ruah peng na hngalh peng nai lawm peng ko lai, nai nuam peng ko lai. Zeicahtiah kan sining kha a sang tuk. Tahchunhnak ah kannih cu Pathian mui keng in Pathian lawh in sermi kan si. Khuachia mui keng in khuachia lawh in sermi kan si. Pathian mui a kengmi Pathian a lawhmi kan si. Kan minung sinah kan i zoh seh cun khuachia fa kan si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih chungah kan sining kan zoh seh Pathian fa kan si. Kan minung sining hlun ahcun kannih cu mi hlun kan si. Asinain Jesuh chungah cun mi thar kan si ti bantuk pawl kha mu. Jesuh chung i na sinak kha na zoh i na ruah i Jesuh chung i na sinak kha na hngalh i na philh lo seh cun Pathian sinah lawmhnak na chim peng ko. Cucaah cun ka dawtmi ZKF chungtel hna, Jesuh Khrih chungah kan sining, Jesuh Khrih chungah Khrih daw hna chano chama ha mi tu mi wa phit e sura amera tariya phu kan thei peng dingah a tawinak tein vun chim ka duhmi a si. Cun a palinak ah cun nunnak hmuitinh asiloah chunmang philh lo ding timi kha si. Remembering your life's purpose or your vision timi mu. Na nunnak ca ti i bawa a tuah ji hman che pan reng tariya. Voi tampi cu kan vision zong kan philh. Mi cheu cu vision zong kan nei lo si lo maw? Mi tampi cu purpose timmi hmuitinh nunnak hmuitinh kan nei ko nain kan philh chom lengmang. Kan philh lengmang kan i cinken kho lo. E zeidah kai tim kha zeidah ka zu pa zu a si kha ti bantuk pawl kha van ruah ṭhan lengmang kan hau. Cucaah cun kan Bible ca chungah vision a nei lomi hmuitinh a nei lomi minung le miphun cu an tlu lengmang an rok lengmang ti. Cucaah cun na hmailei caah zei bantuk ruahchannak dah na nei? Na hmailei caah zei bantuk vision dah na nei? Ni nih na hmailei caah zei bantuk hmuitinh na nunnak hmuitinh kha zeidah an si? Cucu philh lo ding kha a biapi tak timi te kha thazaang pek kan duhmi hna a si. A panganak ah cun remembering your commitment to other timi mu your commitment to life timi na nunnak ah te i seka an han chi a teta ku tariya ba meran tariya ba te kha si. E cu ca na nunnak ah hin zeitluk in dah nai pumpek zeitluk in na nunnak ah hin nai hnek nai pumpek timi te kha nai check lengmang na thei lengmang. Ni ni Pathian rian na tuannak ah Khrihfabu rian na tuannak ah ZUKF hruaitu kan tuannak ah kan Khrihfabu kan innchungkhar cio ah hin kan i pumpek cio hna mu commitment life timi mu seka ching an seka an han ching tata palau thi si te le palau thi zeizat tiang dah zeitluk tiang kan nei timi zeitluk tiang dah kan i pumpek timi te kha i check lengmang. Kan daithlang tuk sual maw? Zeihmanh tuah duh lo i huam lo i kan um sual maw timi zong kha ruah ding ngaingai a si. E cucaah cun Pathian rian kan tuan ah siseh, Khrihfabu rian kan tuan ah siseh, kanmah pumpacawmnak, kan pumpak rian kan tuan ah siseh, i pumpeknak, i zuamnak ti hi a biapi taktak a herh takmi a si. US kan um lengmang ah cun rian tuan huam lo daithlang thathu a ngah bak lo. Cucaah cun zeitluk in dah ka nunnak ah hin kai pumpek, zeitluk in dah kai zuam, zeitluk in dah ka teimak, zeitluk in dah ka teirial timi te hi mah le mah i check lengmang. Kan nunnak ah hin i pumpeknak nun timi hi kan ser a hau, kan sak a hau, kan thok a hau. Pumpek timi cu i hnek kha si ko. Kan huam lo tuk zong ah aw ka rian a si ti i i hnek mu i zuam kha si ko. Ko ah ko hol ah cu seka an han chin ateta sura cu sa a tho chin phet ti i zuamnak kha si. I zuam lo ah cu i pumpek khawh si lo cu i hnek khawh si lo cu mu. E cu caah cun kan zapi tein i zuam hna usih, i pumpek hna usih, i hnek hna usih. Kan rian ah, Khrihfabu rian ah, kan chungkhar rian ah, kan pumpak rian ah, kan fale siang a kaimi kan si zong ah i zuam hna usih, i pumpek hna usih. Zeitluk tiang in dah kai pumpek, zeitluk tiang in dah kan rian ah hin commitment kan nei timi te kha mu. Cucaah cu Pathian bia Rom 12 ah cu Bawipa rian ah ai pumpekmi Bawipa rian ah cohlan awk a tlakmi si kha Pathian nan pek ningmi biaknak taktak cu a si tiah. Cucaah cun Pathian nih a duh bikmi hi na fimnak zong si lo, na rumnak zong si lo, amah bochan bu tein, amah hngalh bu tein nai pumpeknak te kha Bawipa nih a duh tukmi a si. Nai pumpeknak te kha Bawipa nih thluachuah pek a duhmi a si. Atu hmailei kum hnih a kan hruai lai dingmi ZUKF kan hruaitu hna zong nangmah na fimnak, nangmah na ṭhawnnak ah a si lai lo. Bawipa nan i bochan i ZUKF chungtel nan dawt i khua le ram nan dawt i nan i pumpek ko ahcun si lo ma nan i pumpek ko ahcun nan hnu kan i zul ko hna. Zeitluk in fim ko zong ah zeitluk rum ko zong ah i pumpek lo ahcun hlawhtlinnak timi kha a um kho lo. Mi nu hnu zultu timi zong kha a um kho fawn lo. Cucaah cun kan zapi tein pumpeknak nun hi i check lengmang usih. Zeitluk in kan pumpek timi te kha i check lengmang usih timi kha kan chim ka duh. Atu nai Psalm number 136 Relnak 23 kan relmi ah khan Pathian cu zeitik hmanh ah a kan philh bal lotu, a kan hngalh pengtu, a kan cinken pengtu, a kan chinchiah pengtu kan Pathian a si. Cu Pathian cu lawmh usih. Cu Pathian sinah cun lawmhnak bia chim usih. Pathian nih zeitluk in a kan dawt, Pathian dawtnak hi zungzal in a hmun, a tlau lo, a hmun zungzal, a rawk lo, a hmun zungzal mi dawtnak nih a kan dawtu, a kan philh lotu kan Pathian a si. Khuaruahhar tuk a si ti u. Vawleicung hi vialte mi tampi kan ummi lakah miphun tlawmte a simi, khua tlawmte a simi, ni nih mi pakhat cio zong Pathian a kan philh lomi hi khuaruahhar a si. Kannih cu kan hawile tampi kan philh hna cu mu. Keimah he ka nupi ka philh dengmang cu. Pakhat pa he a nupi he an leng i a nupi a philh ta kan ti cu mu. A rak kir ca kan nu kha khoika dah um an ti. Ka nu he nan kal ṭi kha ta tiah a fale nih an ti. Ah nan nu pe ka philh cu tiah ti va kir ṭhan ti cu mu. Cucaah cun mi philh kan hmang ngai cu ti minung hi. Asinain Pathian cu hi vialte minung pumpak pakhat cio he a kan philh lo tu kan Pathian a si. Pathian mi thangṭha si ko seh. Cu Pathian cu vailam cung i misual pa zong nih Bawipa vawlei cu siangpahrang i siangpahrang bantuk na rat tikah ka philh te hlah ka philh sawh hlah tiah ti cu Bawipa nih kan philh lo nihin ni bak ah hin paradise ah nangmah he kan um ti cang tiah ti cu Cucaah cu nangmah le keimah zong Bawipa sinah kan philh caan tampi a um ko lai. Kha philh caan, oh Bawipa ka philh cang dara, Bawipa hi ka, Bawipa le ka daithlang cang dara tiah Bawipa le i merh ṭhan law Bawipa ka philh sawh hlah tiah ti ve law Bawipa cu an philh lotu a si. Cucaah cun nihin in ah a pakhatnak ah philh lo ding tiah kan timi cu na Bawipa le na Pathian kha philh hlah ti kha a si. A pahnihnak cu na nunnak caah Bawipa nih an timhpiakmi, Bawipa i an duhpiakmi kha zeitik hmanh ah philh hlah. Cun a pathumnak ah cun Jesuh Khrih chung i na sining, na dirhmun kha zeitik hmanh ah philh hlah. Cun a palinak cu nangmah na nunnak i nai timhmi na vision nangmah nai ruahchanmi kha phak kho dingin zeitik hmanh philh hlah. A donghnak ah cun Bawipa caah midang caah nangmah caah nai pumpeknak te kha philh hlah, tharchuah lengmang, renew lengmang timi te kha tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna a si. A ṭhami um seh kan zapi caah Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pe piak ko seh. Amen. UKF chungtel a simi fanu fapa kan dihlak le kan umnak state cio i kan riantuannak cio a siseh, nihin ah a voi 11nak UKF chungtel i tawnnak ah a ra i aa tel i tuchun tuzing caan zongah hi Bawipa bia na Bawipa thangṭhatnak hmun ah Pathian bia le Pathian duhnak ai hrawm khomi kan dihlak cungah zeitik hmanh ah dong kho lomi kan Pa Pathian na kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruan a hawikomhnak vialte cu atu le zungzal dongcat le hmun cam cing ko seh.